Xe un punto, proprio. No, ale 2, go dito, 2:30. Ciao Cami! A posto? Cosa? Stava bene, Pietro. Dai.